မင်္ဂလာပါဒီနေ့ယူဘဗီဒာ chapter 13 modern physics အခန်းကသင်္ကန်းစာအမှတ်လေး lesson 4တော့မှာဖြစ်ပါတယ်ဒီသင်္ကန်းစာအမှတ်လေး lesson 4မှာတော့ပထမအဦးဆုံး cathode ray cathode ရောင်ကြီးရဲ့အကြောင်းပြီးရင် properties of cathode ray ကိုသတ်တည်များအဲ့ဒါပြီးရင်တော့ electric discharge through gases at low pressure ဒီပိုင်းသုံးပိုင်းကိုသင်ကြားတော့မှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ဒါတွေပြီးရင်တော့တင်ရုပ်စာအုပ်မှာပါတဲ့ဒီအပိုင်း၃ပိုင်းနဲ့သက်ဆိုင်တဲ့လေ့ကျင့်ခန်းများကိုလည်းရှင်းပြတော့မှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ပထမအဆုံးဒီမှာကက်သုတ်ရေဆိုတာကိုစပြီးပြောပါမယ်အဲ့တော့ကက်သုတ်ရေအကြောင်းကိုပြောမယ်ဆိုရင်ရှေ့မှာသင်ခဲ့တဲ့အဲဘက်ကင်တိုင်အုပ်တန်ဟိုလေးကစစဉ်းစားလို့ရပါတယ်အဲ့တော့ဒါလေးကရှေ့မှာသင်ခဲ့တဲ့လေဟာနဲ့တန်ဟိုလေးပဲဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့သူက an evacuated glass bulb လေးစုပ်ထုတ်ထားတဲ့ဖန်သီးလေးလို့ပြောခဲ့ပါတယ်သူမှာဒီ visa ဖြစ်တဲ့အတိုင်း electrode နှစ်ခုပါပါလိမ့်မယ် cathode နဲ့ anode ဖြစ်ပါတယ် cathode က electron များကိုထုတ်လွှတ်ပြီးတော့ thermionic emission အရာထုတ်လွှတ်ပြီးတော့ anode ကနေသူတို့ကိုဆွဲယူมาဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ဒီအတိုင်းအုပ်ကလေးကစစဉ်းစားမယ်ဆိုရင် heater လေးကိုခဏဖယ်ထားပါမယ်အတိုင်းအုပ်ကလေးကိုအခုလိုလေးလှည့်ပြီးတော့ဒီမှာရှိတဲ့အတိုင်းအုပ်အလုံးလေးကိုသူ့ကိုအရှည်လေးဖြစ်အောင်ဆွဲဆန့်လိုက်မယ်ဆိုရင်ဒါလေးက evacuated glass bulb ကနေအခုဒီမှာရှည်လေးဖြစ်သွားလို့ evacuated glass tube လို့ပြောရပါမယ်အဲ့တော့ဒီလိုသူ့ကိုအခုလိုဆွဲပြီးတော့ tube ပုံစံဆွဲလိုက်တဲ့အခါမှာသူ့မှာရှိနေတဲ့အဘိုးရှိနေတဲ့ကက်သုတ်နဲ့အန်နုတ်ကတစ်ခုနဲ့တစ်ခု distance ပိုဝေးသွားတာကိုတွေ့ရမှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့လိုဝေးသွားတဲ့အတွက်ကြောင့်ဒီထဲမှာထွက်လာတဲ့ electron တွေကိုဆွဲယူနိုင်ဖို့အတွက်သူက force ပိုလိုပါတယ်အဲ့ဒီ force ပိုများတဲ့ force ကိုရရှိဖို့အတွက်ဒီမှာကက်သုတ်နဲ့အန်နုတ်ကြားမှာတက်ဆင်တဲ့ potential difference ပေးမယ့်ပစ္စည်းသည်ရှေ့မှာတုန်းက Edison effect မှာလို့သာမန် battery အိုးလေးနဲ့မရတော့ပါဘူးသူ့ကိုဒီ electron တွေကိုဆွဲယူနိုင်မှုအတွက်အရှိန်အဟုန်နဲ့ဆွဲယူနိုင်မှုအတွက်ဘူအားများတဲ့ supply တစ်ခုကိုထည့်ရမှာဖြစ်ပါတယ်ဒါကြောင့်ဒီမှာဘာတက်မလဲဆိုလို့ရှိရင်ဒီကက်သုတ်နဲ့အန်နုတ်ကြားမှာ high voltage supplies ဘူအားအများကြီးပေးနိုင်တဲ့ကိရိယာတစ်ခုနဲ့အချိန်မှာဖြစ်ပါတယ်ပြီးရင်ကက်သုတ်ဘက်ကတော့သူက negative potential ပေးပြီးတော့ anode ဘက်ကတော့ positive potential ပေးလိုက်မှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ဒီလိုပေးလိုက်တဲ့အခါမှာဒီကက်သုတ်ကနေပြီးတော့အဲ thermionic emission ရထွက်လာတဲ့ electron တွေကိုတစ်ဖက်က anode ကနေပြီးတော့ high voltage supply ကကိုသုံးပြီးတော့သူကအားအများကြီးနဲ့လှန်ဆွဲယူလိုက်မှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့လိုဆွဲယူတဲ့အခါမှာဒီမှာကက်သုတ်မှာထွက်နေတဲ့အခု electron လေးများသည်တစ်ဖက်မှာရှိတဲ့အနုကနေပြီးတော့ high voltage supply ကနေဆွဲယူရတဲ့အတွက်ကြောင့်သူစီအရှိန်မြန်စွာနဲ့ထွက်လာတဲ့ electron တွေများသည် speed high speed နဲ့ဘယ်ဘကိုသွားမှာလို့ဆိုလို့ရှိရင်ကက်သုတ်ကထွက်ပြီးအနုဘက်ကိုအခုပုံမှန်မြင်ရတိုင်းသွားမှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ဒီမှာရှိတဲ့ electron လေးတွေသူတို့က moving at high speed ပါဘာဖြစ်လို့လဲဆိုရင် high voltage supply ကြောင့်လို့သူတို့ကဘယ်ကထွက်လာတာတုန်းပုံမှန်မြင်ရတဲ့အတိုင်း emitted from cathode ကက်သုတ်ကထွက်လာတာဖြစ်ပါဒါလေးတွေကိုမှအခုသင်ကြားမယ်ကက်သုတ်ရေးလို့ခေါ်ဆိုသွားမှာဖြစ်ပါအဲ့တော့ဒီအခြေခံလေးကိုသိပြီးဆိုရင်တော့သင်ရစာအုပ်မှာဗားတဲ့ကက်သုတ်ရေးတူအကြောင်းကိုသွားပါမယ်အဲ့တော့ကက်သုတ်ရေးတူဆိုတာစောစောကပြောခဲ့တဲ့ evacuated glass tube ပဲဖြစ်ပါသူက an evacuated glass tube ပါအဲ့တော့သူ့မှာဘာပါလဲဆိုလို့ရှိရင်ဒီ evacuated glass tube လေးသူ့ကိုလေဆုပ်ထုတ်ဖို့အတွက်အပေါက်လေး tube vacuum pump ဒါလေးစုပ်ထုတ်မဲ့ကောင်ပါအဲ့တော့အဲ့ဒါပြီးရင်သူ့မှာပါမဲ့ကောင်က which mainly consists of an electron gun electron gun electron သနတ်တစ်ခုပါတယ်လို့ပြောတာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ဒီနေရာမှာ electron gun ဆိုတာဘာကိုဆိုလိုတာလဲ electron ကိုထုတ်ပေးတာကကဲ့သို့ပါ electron တွေကို attract လုပ်ယူမဲ့ကောင်ကဘယ်သူဖြစ်သလဲဆိုရင် anode ပဲဖြစ်ပါတယ်ဒါတွေကိုအရှင်ရလာအောင်သူက high voltage supplies ကနေလုပ်တယ်လို့ပြောတဲ့အတွက်ကြောင့် electron gun သည်ဒီ assembly အဖွဲ့အစည်းတစ်ခုလုံးကက်သုတ်ကောအန်နုတ်ကောပြီးရင်သူ့ကိုအရှိန်ပေးမယ် high voltage supply ဒီအတွဲကြီးကို electron gun လို့ခေါ်ဆိုမှာဖြစ်ပါတယ်အခုဒီပုံမှာမြင်ရတဲ့ကက်သုတ်အန်နုတ်နဲ့ပြီးရင်ဒီမှာ high voltage supply ပေးတဲ့ကောင်သင်ယူစာက induction coil ရေးထားပါတယ်အဲ့တော့ induction coil ဆိုတာဘာလဲဆိုရင်သူကနေမြင်မားတဲ့ဘိုးအားထောင်းချီပြီးတော့ထုတ်ပေးနိုင်တဲ့ပစ္စည်းတမျိုးပဲဖြစ်ပါတယ်သူက high voltage supply မှာအဲ့တော့ဒီအတွဲကြီးကိုမှအခုတွေ့ရှိရတဲ့ cathode ရဲ့ပြီးရင် anode ရဲ့ပြီးရင် induction coil ဓာတ်ကြီးကို electron gun ခေါ်တာဖြစ်ပါအဲ့ဒါပြီးရင်တော့နောက်တစ်ခုပါတာကဒီထက်မှ cathode က
Streams of electrons. Electron yaye si yaw me phit par de. Moving at high speeds are called cathode ray. Di niya ma tu ga thwet la da ri ga cathode ga thwet la da ri ga electron lu pyo par. Electron so lo da particles phit par. A particles te ko khu di ma rays cathode rays lu kho lai da. Yaw ji lu kho lai da. A rays te ko yaw ji phit be a chei ma kho nai da le. No di particles te ko bo no rays te phit be a chei ma kho nai da le. Dalia, Kaliru, then you ma, a coronia, a shiva, a serama, a light, a camera, lin jang, then in Unga, light rays, a linden, cogeva, a race of light, light rays, through a linden, a race to cova, so the lena, photon, no corre, particles among lily pipa, or the immolia, a lun thing ever, eh, Piloshin, through your speaker, a lun yava, or dimaleva, Kazuga, twelda, a little nimadi. ဒီပါလေမျက်စုံနဲ့မမြင်နိုင်ဘူးအက်တမ်ဖြစ်သေးတဲ့ဆိုက်အသေးစားလေးတွေဖြစ်ပါပြီးတော့သူတို့ကမူဗင်အက်ဟိုက်စပီးဒ်လို့ပြောထားတဲ့အတွက်သူတို့ဒီလင်းမြန်စွာလဲရွှေ့ရှားနေပါတယ်ဒါကြောင့်မို့လို့ဒီအီလက်ထရွန်လေးများရဲ့စီးကြောင်းသူ့ကိုဘာလို့ခေါ်မှာတော့ဆိုရင်ကက်သုတ်ကထွက်လာလို့ရေးစ်အဖြစ်ကက်သုတ်ရေးစ်ဖြစ်ခေါ်ဆိုတာဖြစ်ပါအဲ့တော့အလင်းတုံးကစတီးမ်စ်အော့ဖ်တို
Cathodes can be deflected by magnetic and electric fields. Cathodes go, less than light. Electric fields are less than light. Magnetic than light. Less than light. Can be deflected. Through countdown, we are going to deflect. Yang Wang, Gui Wang, don't know. Chibale. As you are, Cathodes are 2 years. We in the bar, water, straight line, throttle, leave it. Magnetic field, sunlight sequence, electric field, the yes sequence, the pattern of the matua, Nagulanyong on the deplet, we pay the water, the Nibua, and two are two bow, the second field, the gun, the first day of King Kayalu, Lanjong, we pay the water, Sura Chima. And also to check out the sheet definition, Male, Babi Dava. A gathering is a steam saw electron, the daughter, electron up, negatively charged by the girl pillow. Number lay in it. Cathode rays are negatively charged particles. Cathode rays may be a nucleus sound of ammonia, pitadi, digonzadi, lejak, beta, pipa. A digonzadi, lejak, ne patta bido, turune, digonzadi, the kujingu, sons of diale, sons of checkly, shivale, or turuuro, nor dima, patamataku. Cathode rays are, mimbia, nine toare, a jaw, the sons of checkly, the use of a beta valley, or the sons of checkly, who demonstration video มาเลยถ้าเลยกูจิโร่ยาวเลยกูเตียนอยู่สาวก็เปลี่ยนอะไรไม่ใช่ป่ะดีบีซีเลยฮะแต่ก็ต้องเรียกว่าสตรีทไลน์ตัวอย่างสั้นๆไหนเนี่ยก็ต้องเรียกจูบเลยจะคู่แบบใช่ป่ะดีมาทุกอย่างละก็ตัวก็ต้องเรียกสตรีทไลน์ตัวอย่างของสั้นๆผู้ด้วยตัวเด็กเสียงบุญเลยที่ชาวบุญนี่ใช่ป่ะเลยดี แต่สปอกกับไปเด็กคุณน้องปงอ่ะแต่สปอกกับไปเด็กผมไม่ใช่ป่ะถูกไหมเนี่ยมีอะไรสมมาก็ต้องใช้ไปถูกไหมนี่ก็ต้องรีดฟับไปเลยแล้วฟับผู้ด้วยแอนด์แอนด์ตรงนี้ก็ต้องยามาไฮบริดซัพพลายไปทำมาใช่ป่ะเลยอันนี้มาใช่เลยถูกไหมอีบาเกอร์เด็กกลัสจูบด้วยเพราะทำอะไรด้วยจังที่มาเลยเว้ยถูกไหมเก็ตแอดเวอร์ลูเพรสเชอร์ถูกไหมลิสต์ทุกทารุณที่มาใช่เด็กแต่ไม่ใช่พีอาร์ดีอันนู้นเนี่ยเด็ดใช่ป่ะอันนั้นเป็นยังไงที่ม
This shows that Gathery is traversing straight line. Gathery means be on the way. Gatherers have kinetic energy and moment. And gatherers ma kinetic energy and moment and she jaw. That's the piara. Literary demonstration in Malokima, Jonamia Tita, Dian Senza Gilushin, Leve, Gatherers ma kinetic energy, look your reason in a momentum, look your home, she de Surago, Senza Giluyawa. Definition ma gatherers ya bari le solution electronic lo pyo da phit ba le a la solution electronic ma mass chi ba bla chi ba le mass of electron m ga chang ga mya a lo ti da phit de 9.1 into 10 power minus 31 kilogram tu ba tong ya ma hoh ba bu a la bi di electronic ya velocity chi da la so chi ba le definition ma pyo da ba le streams of electron moving at high speed through a high speed electron mya phit ba velocity b ga le tong ya ma hoh ba bu so a dwe jaw khu di ma pyo de kinetic energy ke so a half mv square ba aw di the ma m ga le tong ya ma hoh bu b ga le tong ya ma hoh bu so lo kinetic energy ga le tong ya ma phit nai ma bu da jaw ma lo cathode ray ma kinetic energy shi ba de a la bi momentum ga ko dan ne ga tin ga da momentum so lo mass ne velocity ne myaw mv phit ba de aw m le tong ya ma hoh b le tong ya ma hoh lo su ga momentum ga le tong ya ma phit nai ma bu da ga chong la mya tin ja ti shi tha da le ne di cathode ray definition ne sin sa chi da phit ba de a so so su ko tin hu sa uk ka lo let tree lou da le ne pho pya ma phit ba de a lo di ma cathode ray di ma kinetic energy ne momentum shi chang san tat de pisi kriya le ta khu ye tube cathode ray tube le ye poun ko khu poun ma dat poun ne pya tha ba de a lo di kaung ko le be demonstration video ma da le ko ti ti sha sha pyan yai pya tha da ko le la nai ba de a lo ဒီ ਆ နေပြီးတော့ဒီကျူပလေးကဒါတက်စကပေးတဲ့ပုံမှာကျွန်တော်သူ့မှာဒါကက်သုတ်ရေးကျူဖြစ်ပါတယ်တစ်ဖက်ကကက်သုတ်နက်ဂတစ်ပေးထားတဲ့အီလက်ထရောက်လေးရှိပါတယ်နောက်တစ်ဖက်ကအန်ပိုစတစ်ပေးထားတဲ့ကောင်လေးပါအဲ့ဒီမာဒီကျူပထဲမှာဒီကက်သုတ်ရေးတွေကကက်သုတ်ကထွက်ပြီးတော့အန်အုပ်စီကိုသွားမှာဖြစ်ပါအဲသူသွားရလမ်းကြောင်းပေါ်မှာဒီမှာဘာလေးရှိဆုံးဆိုရင်သူကထရေးလေးပြေးလန်းလေးတစ်ခုတက်ထားပ
It can be concluded. It can be concluded. That the categories have momentum. The category ma momentum hong shi de. Mass that to de shi de. Being velocity and kinetic energy. Tu ma velocity de shi de. Kinetic energy de shi de. Dari shi de surago. The experiment ligani. Talk che cha ne ma. Conclude dog ne ma. The jamulu. Diani bido. Dudia kung that the pite. Categories have kinetic energy and momentum. Categories ma re. Categories can be depleted by magnetic field and electric field. Categories are magnetic field, electric field. Chapter 12 ma teng ngae ba magnetic field khu le ma shi le charge particle mya ye yue sha mu a lu nga teng ngae ba le a lo magnetic field khu le ma charge particle de khu shwe de tani pyo yin current c de so yin tu ga force zone de ya phit paw la de so la ga force acting on a conductor in a magnetic field a ri a pai ma tin ja bi da shi ba a la le ko nen nen le pyan pi lo di ma first finger to a field of the direction of the field B. Second finger to the directions of the current Ima. Lemma, them, effort, chipa. Or the tema, the bone dying dalia, chapter 12. Then Javiza bone, chipa. The field direction, current direction, chime, so ye, chipola me force, FC, who dying, lemma, die chipa. Or the ma duga, who sends a maga, category, so a category, a definition would be ansilava. Category, a definition, a streams of electrons to Jovale, electroma, charge particle, negative soma. Tua yen is la shwini bare moving at high speeds. The jamulu tugu current salu yama pibare, though current a positive charge myae direction that conventionally defined utabare, a kudima categories got a negative pin lutua to drag four minus q dresso ye daga opposite direction. B dine shri mapima. Elu shu ye pibola me force F direction. No daliha a chapter 12 ma, timida pima. Magnetic field lah apa malay, mudi dah apa bal. Adari gu, ku dimasi dia jiang efeknya cina ni. Tan likely di leka kain halaga di tan like Changli web apa bal. Kalau dimasi dia, ku nak biar dia kategori pemu. Dimas kategori leka mana miale di senyong dan li web apa bal. Kalau di sini mana tu, di kategori nau di magnetic field yau lah dia tu. Tan like Changli gu kalah dia sini mana, piang ni dia. A narrow slip is placed in front of the cathode.
ကတ်တုတ်ရဲ့ရှေ့မှာကျင်းမြောင်းနဲ့အပေါက်ကလေးပါပါတယ်အဲ့ဒီမှာစစ်ဆိုတဲ့နေရာလေးအခုဒီနေရာလေးကိုတွေ့ရမှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒီမှာအပေါက်ကလေးရှိပါတယ်စစ်ကလေးအဲ့စစ်ကလေးဟိုသူကကတ်တုတ်ရဲ့ရှေ့မှာထားရဲဆိုရင်ကတ်တုတ်ကထွက်လာတယ်ကတ်တုတ်လေးစီဟာဒီအပေါက်ကလေးတွေကအပေါက်တဲတွေရပဲသူကဘယ်ကိုထွက်လာမှာလဲဆိုလို့ရှိရင် passing through the slit are allowed to strike a long strip of metal coated with fluorescent paint. fluorescent paint long strip อปยาลีบ่จ่ายออกสิล่ะဖြစ်ပါအဲ့ဒီအချိန်မှာအစိမ်းရောင်ဒန်းလေးဒါကက်သုတ်ရီကိုမြင်ရမှာဖြစ်ပါတယ်ကက်သုတ်ရီကိုမြင်ရတာတော့မဟုတ်ပါဘူးကက်သုတ်ရီကြာပြီဖြစ်လာတဲ့အယောင်လေးကိုမြင်ရတာဖြစ်ပါအဲ့တော့အဲ့ဒီကောင်လေးကိုမြင်ရဆိုသူကမြင်းပြောင်လေးတိုင်းပဲဖြစ်ပါလိမ့်မယ်သို့သောအဲ့ဒီကောင်လေးပေါ့ကိုအခုပုံမှန်ပြတဲ့ magnetic field sheet magnet the part of the cathode rays can be seen on the strip part of the cathode ray straight line ပဲဖြစ်ပါတယ် the part is found to be in found to be a straight line လမ်းကြောင်းလေးကအဖြောင့်လေးတိုင်းဖြစ်ပါတယ် by placing a horseshoe magnet across the tube magnetic field the part of the cathode ray is deflected cathode ray ရဲ့ လမ်းကြောင်း part ဒီ deflected သွေးဖယ်သွားတာကိုတွေ့မြင်ရမှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ဒီ experiment ကနေဘယ်ကုန်သတ္တိကိုသိနိုင်နေဆိုရင် cathode ray တွေကို sunlight sequence နဲ့သုံးပြီးတော့သူ့ကို deflect လမ်းကြောင်းပြောင်းသွားအောင်သွေးဖယ်သွားအောင်လုပ်နိုင်တယ်ဆိုတာသိရမှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ magnetic field အပြင် electric field နဲ့သူ့ကို deflect လုပ်လို့ရပါတယ်အဲ့တော့ electric field နဲ့ deflect လုပ်ထားတာကတော့အခုဒီသင်္ဟုတ်စာကိုဒီနေရာမှာမပါပါဘူးဆိုတော့ဟိုနောက်ပိုင်းကျရင်ဒီ cathode ray ကို magnetic field အပြင် electric field နဲ့ deflect လုပ်တာတွေကိုလည်းတွေ့ရှိရမှာဖြစ်ပါတယ်အခုဒီ experiment ကတော့ it was found that cathode ray consists of negatively charged particles and deflected by electric and magnetic field. electric discharge through gases at low pressure pressure alone နဲ့ တဲ့ အချိန် gas တွေ gas pressure အနည်း တဲ့ ထဲ မှာ ဖြစ် ပေါ် လာ မယ် ဒီ acid electric discharge များ ရဲ့ အကြောင်း မှာ ဖြစ် ပါ အဲ့တော့ သူ ဟာ ဒီ cathode ray ရဲ့ အစ လည်း ဖြစ် ပါ အဲ့တော့ cathode ray အစ ဆိုတော့ cathode ray ဖြစ် ပေါ် လာ ပုံ ကို စတင် တွေ့ရှိ ခဲ့ တဲ့ ဒီ အဆင့် တွေ လည်း ဖြစ် ပါ တယ် အဲ့တော့ ဒီ မှာ သူ က ဘာ ကို သွား လဲ ဆို average of higher than 1000 volt is applied between the cathode and anode of an electric discharge tube. The air inside the tube is slowly pumped out. The station is called electric discharge tube. So, this is the cathode ray tube. The electric discharge tube. Slowly pumped out. Gas pressure is low. အဲ့လိုလောက်ထားပြီးတော့သူ့ကိုပေးထားတဲ့ cathode နဲ့ anode နဲ့ကြားထဲမှာရှိတဲ့ potential difference က high voltage သူကအနည်းဆုံး
1000 foot 1000 the po chi de po average of higher than 1000 foot pay tha da phit ma a di pou ma chi me so yin da le ya electric discharge tube thori mo hok cathode ri tube phit ba de tu ma cathode ne anode ne shi ba de cathode go anode potential pay tha pi lo anode go apaw potential ba thuru ye potential difference di higher than 1000 foot phit ba le me a ra bi di pou ma ba de out chi apaw ka ni pi lo the air inside the tele ma shi de Lego slowly pump out PVN so to Gala Chiba. Other sort of Gala Chima to Bari go to Shia Lego so to yin so to yin, where Chingo Yaw Gala Kamala, training machine air pressure at 20 millimeter mercury. Da alone nere pressure of Chibale, and of Bachelor's with Thama 1 atmosphere. The Lelupi are the Konea Chose millimeter, Mia Shiba. I could 20 millimeters or a The Thaman Leru PR, normal atmospheric pressure, yet. You got Nasewe, Bureau, to a block, she do so, yet. To the error, don't say Nema. And what? Don't say Nema, shipbone, the bone, bone, little bone, the bone, need up. Daga, shipwala, chipa. Hello, young water chamber, part we are, as we see, yet. Dema, electric discharge. Yes, the young, young product, the cool, sa, we are, chipa. Hello. The first electric discharge appeared about 20 millimeter mercury. Ari chain ja ma di sa mien ya. Ara di kaung le ya di atwin ne ma di yang le electric discharge pye ni da mien ya. Nokor lo ma ma shi ba. Lelupi ya ayan ne twa le chain ma. No twei ya da phit ba le. Ara be chain ma le 20 millimeter mercury ma twei ya da phit ba. Ara tu wa ba yang shi le so khu pou ma mien ya de dai. Can young liver, can only as well. Mui dan liver, chipa, steam ali, dalia de ganga, flow shan it. Mui dan, can young, we dan, Sam Yama, chibare, the young, but tamatriam a little discharge, but tamat sin in it, the same millimeter majima, sabriama chibare, through a can on sheeted the two, violet steam on coma, chipa, the young look. The first electric discharge consists of thin violet steam, thuma, chipola laga, the bar loire. Kenyang, Mui Dani, Driama Chiba. Aligani mata say the Shema Pyogedru, the two dema she the pressure air legu to a slowly pump out PV in dua. So to water through Lirupi the air pressure ga yo yo warm up chiba. The Patama Udon, the same millimeter ma the first electric discharge will drip again now. Sabido Lirupi are with short water, Shema. Begu yaw water. At 5 millimeter mercury. 5 millimeter mercury, yawwa le chima. So, dog got treated, can yon, danly, piatra. Piatra zoabi dua. Dimashi, a bonzer and in piatta mobile, do ye galagale, con a quetra dog at 3 months. Can yon, a bayon, a bonsa badale, do are to get an arrow, a biane, bayon set, bia a nibo. Oh, dimale, galagale, a biane, in a bion mommy. The streamer and bone and movement of the get down, the kids of my chibare, who di boma miare daima, or boma miare dangle, no who, violet streamer gani, 5 millimeter marjorie layer of wire, to ga, the a pong bet, the nibio in, and no bema to a banyan, pink positive, call lamps lady, what trip, and I be, you know, the no pet, and no bema, a biayan, cowbam. What do yama chibare? A di young with the usa oga. A di nakuya jare magado. Di bayon at down a jare mago. Bama machine. May mounted it. Dark speaks chibare. Ali dark speaks go. Faradi a dark speaks to Kosoma chibare. A dima po biata a dime. You are at 5 millimeter marjorie pressure. Pong dang yirabe chibare. 5 millimeter marjorie pressure ma badrido. Sa tuta la faradi dark speaks. Benama she don't chiba to the bene jare ma she da lo so shin yin a lo ni ya de kato be ko pu ni ba a lo di ma shi lo shin tu a pink positive columns de negative glow jare ma phit me be bet ko pu ni de le so a nok yet sit pay tha de kato be ko pu ni ba le da chang at 5 millimeter mercury pressure a dark region called faraday dust bay is appears ni ya de kato I'll be a blue negative glows. Pomaji, negative glows. No, Pemashi, negative. Not so, a young, a young pin in the job. Blue negative glows. Two chip ball, our lame.
Faraday dust space, get down the jar, the jamulu, a blue negative close appears between the kettle and the Faraday dust space. Ala be bionic on Jovame, bionic pick positive columns to Jovar, to a bene bene jama pitless, Boma, Zwaji, to a leve, and only Faraday dust space jarima. And the pink positive columns appear between anode and the Faraday dust space. ဒီသာဒီဟာပုံလေးကိုသေးသေးချာချာရအောင်ဆွဲရမှာဖြစ်ပါပုံလေးကိုရရင်အောက်ကစာသည်ပုံဟာပုံအတိုင်းပဲရေးထားတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ဒီပုံကိုကြည့်ပြီးတော့ရေးလို့ရပါတယ်အဲ့ဒါပြီးတော့နောက်တစ်ဆင့်အဲ့တော့ဒီ air pressure ကျော်ကျော်သွားမလို့ဆိုတော့ At 5 mm margin pressure, the pink positive column shrink towards the anode. At 0.05 mm margin pressure, the pink positive column shrink towards the anode and begins to break up into striation. The Faraday dust space and the negative glows increase in length. Increase in length. The Faraday dust space and negative flow increase in length and pollution. Another dust space. Another dust region called crook dust space appears between the cathode and the negative flows. The stage number 3, 0.05 mm margin. Gas pressure At 0.01 mm mercury pressure, positive colonization, negative glows, dari, along, disappear, Pink positive columns to negative blue negative blues to dari along and disappear.
ကြောက်သွားရင်အထက်ထဲမှာဘာရှိမှာလဲစောစောကနောက်ဆုံးထွက်လာတဲ့ crew ကြီးရဲ့ dust space ကဒီကျုပ်ကြီးတစ်ခုလုံးကိုဖုံးလွှမ်းသွားမှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒါကြီးတစ်ခုလုံးက crew dust space အဲ့တော့သူတို့ပျောက်သွားတာကဘလို့ပျောက်တာလဲသူတို့ပျောက်တာကတဖြည်းဖြည်းချင်းသူကအန်နုဘက်ကိုသူကဝင်သွားအဲ့ဘက်ကိုကျုပ်ဝင်သွားတယ်ပြောတော့အန်နုဘက်ကိုဒါတွေအားလုံးဝင်သွားတယ်ဆိုလို့ရှိရင်အဲ့တော့ဒါတွေအားလုံးရဲ့ရှေ့မှာဘာရှိလို့ဒီပုံလေးကိုပြန်ကြည့်ပါဒီပုံမှာပြန်ကြည့်မယ်ဆိုရင်ဒီမှာဒီ striation နေပြီး negative flows ကြီးအဲ့ဒီရဲ့ဒီဘက်က crude dust space ရှိဒီဘက်ကဒီ striation လို့ပြောရဲကောင်းနေ negative flows လို့ပြောရဲကောင်းနေအားလုံးကဒီ end ဘက်ကိုရောက်သွားမယ်ဆိုရင်အဲ့ဒီဘက်မှာရှိတဲ့ crude dust space ကြီးကပိုးကျဲလာပြီးတော့ tube တစ်ခုလုံးကိုဖုံးလွှမ်းသွားဘာမှတော့မမြင်ရတော့ဘူးဘယ်သူကနေ tube တစ်ခုလုံးကိုဖုံးလွှမ်းသွားလဲဆို crude set dust space ကဖုံးလွှမ်းသွားတာဖြစ်ပါတယ်ဒါကြောင့်မလို့ဒီ number 4အဆင့် f 0.01 millimeter mercury pressure the positive columns and negative flows disappear and crude dust space ဒီဖြစ်လာတဲ့ crude dust space ကြီးက extends to the whole of the tube ခံပြူကြီးတစ်ခုလုံးကိုသူကဖုံးလွှမ်းသွားပြီဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒီချိန်မှာပဲ the wall of the tube ဒီဖံပြွန်ရဲ့နယံတွေ wall အဲ့နယံတွေက shows green fluorescence အစိမ်းအောင်ရောင်ပြောင်းတောက်တာဒါအယောင်တောက်လာတာကိုမြင်ရမှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒါဆိုလို့ရှိရင်ဒီဘာဖြစ်လို့ဒီနေရံတွေကစိမ်းအောင်တောက်တာလဲသူတို့ပေါ် charge particle ကြာတယ်အထက်ထဲမှာဘာမှတော့မမြင်ရပေမဲ့ charge particle တွေရှိနေပါတယ်အဲ့ဒါတွေကတကယ်တမ်းကဘာတွေလို့ဆိုရင်ဒီကက်တုတ်က high speed နဲ့ထွက်လာတဲ့ electron များပဲဖြစ်ပါတယ် electron များကဒီနေရံကြီးပေါ်ကိုဝင်းမှန်တဲ့အချိန်မှာဒီအစိမ်းအောင်ကိုတွေ့ရတာဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒါနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ရှင်းသားလေးမှလည်းပြောတော့ပြောခဲ့ဘူးတယ်ထင်ပါတယ်သူက secondary detective method เนาะတဆင့်ကတိုင်းတာတဲ့နီလန်များအဲ့တော့အခုဒီမှာဒီထဲမှာ electron ရှိလားမရှိဘူးလားဆိုမျက်စိနဲ့မမြင်နိုင်ဘူးမမြင်နိုင်တော့じゃတော့ဘယ်လိုလုပ်တုံးဆိုရင်နေရံပေါ်မှာဒီ walls မှာ fluorescent paint ကိုသုံးသိမ်းထားလိုက်လို့ဆိုရင် electron တွေကျရင်ဓာကြီးကအယောင်ထွက်လာတယ်ဒီထဲမှာ electron တွေထွက်နေပြီတနည်းပြောရင် cathode rays တွေထွက်နေပြီဆိုတာကိုသိနိုင်မှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ဒါလေးကနမူနာပြောခဲ့ဘူးပါအော်အိမ်ခေါင်းမိုးကနေပြီးတော့ဒုံကလုံးကလုံးလို့ကြားလိုက်တယ်အဲ့တော့ဘယ်သူငါအိမ်ကိုခဲနေထုတယ်လဲဒါပြောကြအဲ့တော့ခဲမြင်လို့လားခဲတော့မမြင်ဘူးလေဒါပေမဲ့ဒီပုံမှာကလုံးကလုံးကလုံးဆိုရတဲ့အတန်ကြတော့ခဲကြတာပဲဆိုပြီးပြောတာအခုဒီမှာလဲအဲ့ဒီအတိုင်းပါပဲအဲ့တော့နေရံကြီးက shows green fluorescent အစိမ်းအောင်တောက်လာဘာဖြစ်လို့လဲအထဲထဲမှာမျက်လုံးနဲ့မမြင်နိုင်တဲ့ invisible rays တခုခုရှိနေပြီအဲ့ဒီ rays ကြီးတကယ်တမ်းကတော့steam saw electron movie at high speed ပါသူ့ကိုဘာလို့ခေါ်တာလို့ cathode rays လို့ခေါ်တာဖြစ်ပါတယ်ဒါကြောင့်မို့လို့ဒီထဲမှာ cathode ray ကထွက်နေတယ်လို့ပြောတာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ဒီမှာရှိတဲ့ glass pan ကလည်း shows green fluorescent အစိမ်းရောင်ကိုတွေ့မြင်ရမှာဖြစ်ပါတယ် this is due to the invisible rays from the cathode ဒီလိုအစိမ်းရောင်တောက်လာရတာက is due to ကြောင့်ဖြစ်တာဘာလို့ကြောင့်ဖြစ်တာ invisible rays invisible ဆိုတာမျက်လုံးနဲ့မမြင်နိုင်မမြင်နိုင်တဲ့ရောင်ကြီးကြောင့်ဘယ်ကထွက်လာတာ from the cathode နော်အဲ့တော့ဘယ်အချိန်မှာလို့ဆိုရင်အဲ့ဒီ rays က striking the wall of the tube ခံပြွန်ရဲ့နေရံကိုဝင်းမှန်တဲ့အချိန်မှာဒီစိမ်းရောင်တောက်လာတာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ these invisible rays are called cathode ray အဲ့ဒီမမြင်နိုင်တဲ့ rays တွေကို bar rays လို့ခေါ်မှာလို့ cathode rays လို့ခေါ်မှာဖြစ်ပါတယ် the name cathode rays was given by Crookes ဒီ rays ကို cathode ray လို့သူကနာမည်ပေးခဲ့ဆိုလို့ရှင် cruise ကပေးခဲ့တာဖြစ်ပါအဲ့တော့ဒီနေရာမှာမင်းနေတာကဒီ cathode rays ကိုဘယ်သူတွေ့တယ်လဲသူတွေ့တဲ့လူကနာမည်ပေးခဲ့တဲ့လူပါပဲ cruise ကတွေ့တယ်လို့ဖြေဆိုလို့ရပါအဲ့တော့ဒါတွေပြီးပြီဆိုရင်တော့ဒီအပိုင်းနဲ့ပတ်သက်တဲ့ဒီသင်ရိုးစာအုပ်မှာ text မှာပါတဲ့ exercise တွေကဥစ္စာတချို့ကိုသက်ဆိုင်ရာများကိုရှင်းပြမှာဖြစ်ပါအော်ဒီပိုင်းနဲ့သက်ဆိုင်တဲ့ပထမပုတ်စာကတော့ exercise number 16 16ပဲဖြစ်ပါတယ် describe the different stages of electric discharge at various pressure when the air inside the cathode ray tube is pumped out cathode ray tube ထဲမှာရှိတဲ့ air pressure ကိုသူကဖြည်းဖြည်းချင်းသူကစုပ်ထုတ်လို့တော့သူ့ရဲ့ pressure အဆင့်၄ဆင့်အဲ့ဒီမှာရှိတယ်ဖြစ်ပေါ်နေတဲ့ stage တွေကို electric discharge ရဲ့ stage တွေကိုပေါ်ပြပါလို့မိတာပါစောစောကပြောခဲ့တဲ့အကောင်းမှဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ဒီနေရာမှာရှေ့မှာရှိတဲ့ tube ကို electric discharge tube လို့ခေါ်သလို cathode ray tube လည်းခ
khora pichba. Di site ma di niya ma katowri chudo pyo tha bi da pichba. Alo di ma shi de stage 4 ku so khuna shin pya ka de 4 ku be pichba de. Alo a yin so di electric sia ko pyo me so yin tu ma di chudo de ko voltage ka 1000 yo be me. Pi yin 4 ku phie phie yin so thau. Ala bi prathama a sin 20 mm mercury ma fast electric discharge ko twei me. Tu wa ba le le so yin khyan yan ya chi de. Violet steamer, thin violet steamer, le pit, shema, pioget, bien, y vous louvale, et la bien, du dia sim, le du, dimashi de pressure ga, ne wavi, du dia sima, 5 mm maju, arishima di, violet steamer, le pietro zome, yoni ale, quattro zome, bebe ma, di poe, bebe sura dua, kato bebo, dua, no fama, chido, negative, yonga, bia, chido, blue negative, closed coupeme, Yabemagaro, and over Madua. A pump shillow. Positive to a pine on shillow, pink positive colonel, Pime, through Naku, Jarema, Bama, Michibe, many de Niago, Faraday's dust paper, Kome, the Yamulu, D. Chema, at 5 mm Madurima, Faraday dust paper, Pime, Zune Pony don't bongoji, and no pet at the Beku Bonide, the Yamulu, at 5 mm Maduri pressure, a dark region called Faraday dust paper appears. Niasi, Kazovama, Pia. Pia, the Faraday dust paint a Kazone Jama, Bashi, Ubo Majime, Tuga, Biao, Tuga, another machine to go blue negative clothes. A blue negative clothes, a Pia, Spene Bene Jama, Faraday dust paint, Kazone Jama, Pia. Ara Biloche, Bo Majime, pink positive colors, through Pilame, through the Bene Bene Jama Shido, Bo Majiva, Faraday dust paint, Pong Luturaga, and And of Jama. D. Dangleve, decided with you after body. A blue negative close appears between the cathode and the Faraday dust space, and a pink positive column appears between the anode and the Faraday's dust space. Tana Sembi Avi, Arabi, you can imagine the Lego subisort who decam a pressure, Nero Avi, a basing with your 0.05 mm Majuriva, Arisema, Dimashide, Bayonia, Joke. And no cargo, Joan, of his federation, the Chime, Bilo Shin, not a kuga, not a kuga, dust pick at the Kupime, Duga Bale, so in crook dust pick, decent with Yama Chibale, or Dari being a novice on a set, Duga, 0.01 mm, Majuri, Arima, Ari single Yam Chima, or Daria Shima Bale, thank you to the young Dari, Bian Yomo, a second message sting up, that's not the Mishiba. ဆိုတာရဟောင်းကြည့်ထားတဲ့လူဖြစ်နေမှာပဲဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ပြီးအစိုက်နံပါတ် 70ပဲဖြစ်ပါတယ်အစိုက်နံပါတ် 70မှာကတော့အေကဖတ်အာကက်သိုရီကက်သိုရီဆိုတာဘာလဲဘီကစတိတ်သပရော်ပါတီးစ်အော့ဖ်ကက်သိုရီကက်သိုရီစီဂွန်ဇက်တီညာကိုပေါ်ပြတော့ဒါလဲသိပြီးသားပဲဖြစ်ပါတယ်ကက်သိုရီဆိုတာကက်သိုကထွက်လာတာပါဘာတွေထွက်တာလဲအဲ့လက်ထရွန်တွေပါဘယ်လိုရွှေ့ပါသလဲဟိုက်စပီးနဲ့ရွှေ့ပါတ
young pretty suda. Joga visa, pibale, every check leave meet up pibba. The young blue is sent them as a good of she got. The wall of the cathode ray tube shows a green fluorescence because the invisible ray from the cathode strikes the wall of the tube. The cathode ray ကျူပြွန်ကြီးရဲ့နေရံများစီအစိမ်းအောင်ဖြစ်မြင်ရခြင်းမှာကက်တုတ်ကလာတဲ့မျက်လုံးနဲ့မမြင်နိုင်တဲ့ the invisible rays from the cathode သူတို့က strike the wall of the tube ဒီဖန်ပြွန်ကြီးရဲ့နေရံကိုဝန်းမှန်လို့အစိမ်းအောင်ထွက်ခြင်းဖြစ်တယ်လို့ဖြေထားတာဖြစ်ပါအဲ့တော့နောက်တစ်ပုတ်အနေနဲ့က exercise number 18 exercise number 18က how can it be known that cathode rays are electrically charged particles cathode ray ဟာ plastic sound နဲ့အမုံဆိုတာမင်းဘယ်လိုလုပ်ပြီးသိနိုင်တာလဲမေးတာဖြစ်ပါအဲ့တော့ cathode ray ဟာ plastic sound နဲ့အမုံဖြစ်တာကိုဘယ်လိုလုပ်သိတယ်ဆိုရင်တော့အဲ့တော့သင်ရောက်တော့ဒါလက်တွေ့စမ်းသပ်ချက်တွေနဲ့ဖြေတာပါအဲ့တော့ကျောင်းသားတွေအတွက်ကတော့လက်တွေ့စမ်းသပ်ချက်တွေကလုံမှာမလိုပါဘူးသင်ထားတာနဲ့စဉ်းစားပြီးတော့ပြောမယ်ဆိုရင်ဒါစဉ်းစားကြည့်တာပါလွယ်လွယ်လေးပါ cathode ray ကဘာတွေလဲအီလက်ထရွန်စီလို့ပြောထားတာလေအီလက်ထရွန်က အနှုတ်ဆောင်တဲ့အမှုတွေပါအဲ့အနှုတ်ဆောင်တဲ့အမှုတွေပါကြောင်းဘယ်လိုသိနိုင်ကြလဲဆိုတော့လက်တွေ့လေးကိုမေးတာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ဒီဟာလေးကရှေ့မှာလည်းပြောခဲ့ပြီးသားပါအဲ့ဒီမှာသူကတန်လိုက်စကွင်းနဲ့သူ့ကိုတွေးဖဲနိုင်တယ်ဆိုတော့ကြတော့ဒါကအဲ့လိုတွေးဖဲနိုင်မှုဆိုရင်ရှေ့မှာပြောခဲ့ပြီးသားစကွင်းထဲမှာ charge particle တွေရွှေ့ရင်force တက်ရောက်တယ်ချက်တာအဲ့တော့အခုဒီမှာကြည့်မယ်ဆိုရင်အဲ့တော့ force တက်ရောက်နေတာကိုမြင်ရ တန်လိုက်နေတဲ့တန်လိုက်စကွင်းကိုအနီးနာတန်လိုက်ကိုအနန္တလေးကတ်တခါတန်လိုက်စကွင်းနဲ့လည်းရောက်ဖို့စက်ရောက်လို့လည်းဒီလမ်းကြောင်းလေးကဒီဖလက်ဖြစ်သွားအဲ့ဒါဆိုရင်ဒီထဲမှာရှိတဲ့ပုံတွေဒီ charge particle ဖြစ်တယ်အဲ့လိုသိနိုင်တာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ဒါလေးကရှေ့မှာပြောခဲ့တဲ့ဟာလေးကိုပြန်ဖြေတာပဲဖြစ်ပါတယ်အခုဒီအပေါ်ကပုံသင်ရိုးကပေးတဲ့ပုံလေးကိုဆွဲရင်ဆွဲပါမယ်ဆွဲပြီးရင်ရှေ့မှာသင်ခဲ့တဲ့အတိုင်း a narrow slit is placed in front of the cathode ရဲ့ရှေ့မှာဒီကျင်းမြောင်းနဲ့ slit ပေါက်ကလေးဟာပေါက်ကလေးနဲ့ထားလိုက်ပြီးလို့ရှိရင် the cathode ray passing through the slit အဲ့ဒီပေါက်ကလေးတွေကဝင်လာတဲ့ cathode ray တွေဟာ are allowed to strike a long strip of metal coated with fluorescent paint အဲ့တို့ဘယ်ပေါ်ကျစေလဲဆိုလို့ရှိရင်ရောင်ပြောင်းတောက်တဲ့ဆေး fluorescent paint တုတ်လိမ့်ထားတဲ့လောင်းစထရစ်သတ္တုပြားအရှိလေးပေါ်ကျရောက်စေအဲ့ဒီခါမှာသူကအဲ့ဒီသတ္တုပြားက fluorescent paint တုတ်ထားတဲ့ကြောင့်ဒီကက်သုတ် ray စီအီလက်ထရွန်တွေကျရင်အစိမ်းအောင်လေးမြင်ရ အဲ့တော့မြင်ရတဲ့ခါမှာပထမအဦးဆုံးဒီမှာတန်လိုက်မရှိသေးဘူးဆိုရင် the part of the cathode ray can be seen on the strip မြင်ရလိမ့်မယ်မြင်ရတဲ့ခါ the part is found to be a straight line မြင်မြောင်လေးမြင်ရ အဲ့လိုမြင်ရပြီးလို့ရှိရင် by placing a horseshoe magnet across the tube the part of the cathode ray is deflected cathode ray ကာ deflect ဖြစ်သွားတာကိုတွေ့ရတယ် အဲ့လို deflect ဖြစ်သွားတဲ့အတွက်ကြောင့်သူဟာ charge particle ဖြစ် အဲ့တော့ဒါကြောင့်မို့လို့ It was found that cathode ray consists of negatively charged particles. Da is site number 18 ye. Aphi be phit ba. Alo di ni atwa ka do tingan la atwa ka do de law ne be pyan na cha ma phit ba le. Alo chang ga chang ni ma a lo jam ma chan la ja ba si khmyar.